Хөрмәтле дуҫтар, филармония артисттарының араһындағы ир-аттарҙан торған флешмоб башланып китте. Мына Искәндәр Ғәзиз башлап ебәрҙе лә. Артисттар килә-килә, беҙ күҙәтеп киләбеҙ бит инде. Һәм миңә 2 тапҡыр биреп ҡаранылар инде. Ҡасын ҡарап йөрөгәйнем, бер ҙә был юлы ҡасып булманы, сөнки алдан һорайҙар ине бит инде, әйҙә һиңә тапшырайыҡ тип. Был юлы Редик Сагитов алып килеп миңә тапшырҙы ла инде. Шуға хәҙер мин эстафетаны бына ошо итеп ҡабул итеп алам да башлап бәрәбеҙ инде. Әйткәндәй, был флешмобтың үҙенсәләр ҡағиҙәләре бит инде. Берәй нәмә бешереп күрһәтергә лә һәм берәй музыкаль номер тип әйттеләр бит инде. Нисек килеп сығыр, Аллаға тапшырабыҙ да башлап ебәрәбеҙ. Алдағылар бик рәхәт ҡотолдолар. Йомортҡа ҡыҙҙырып, мундир бешереп кенә ҡотолдолар. Шунан һуң көсәйә барҙы, көсәйә барҙы. Минең яҡташ Фаяз Янтурин биш бармаҡ бешерҙе. Ундағы, конечно, беҙҙең минең хәлдән килмәй. Ул йылына бер тапҡыр булһа ла шунда әҙерәк ғаиләне аптыратып алырға тырышҡан булып, мин ҡырға сыҡҡанда инде шашлыктарҙы гел эшләйем, ә мына өйҙә плов эшләп ҡарайым әле. Был үзбәк түгел, башҡорт плауы була инде хәҙер. Башланыҡ. Иң беренсе мына ошондай ит алдым. Был Бөрйәндән килгән ит, һыйыр ите. Һарыҡ ите менән һыйыр итен ҡушһаң, бигерәк тә шәп булыр ине. Нимә бар, шуның менән башлайбыҙ. Бисмилла әйтеп башлайбыҙ, тәүҙә юабыҙ. Булды. Алғандан һуң, мына ҡырҡыу мәсьәләһенә килгәндә, уны ҙурыраҡ кусокҡа ҡырҡырға кәрәк. Теге ҡайбер кеше сразу пловҡа ваҡ ҡына итеп ҡырҡа бит инде. Ҙур итеп ҡырҡаһың да, аҙаҡ уны өҫтәлгә биргән саҡта ғына, кемгә нисегерәк кәрәк, шулайыраҡ итеп турайһың инде. Бисмилла әйтеп башланыҡ. Плов эшләр алдынан иң беренсе һәйбәт рис һайларға кәрәк тиҙәр бит инде. Бүтән тартманым, мына минең подписчиктар әйтерһегеҙ, ниндәйерәк ристар кәрәк икән. Мына ошондай рис алдым. Ит, һуған, нимәләр кәрәк? Хлопковый масло һатып алған булдым инде. Былай шәйек май да бар инде любой. Ә уны курдюк ит майынан да эшләйләр инде. Хәҙер ристы юабыҙ. Быларҙы турайбыҙ. Мына рис ул в основном крахмал бит инде. Шуға крахмалын сығарырға уны бер биш-алты тапҡыр юаһың. Юаһың да бер ярты сәғәткә ҡалдырырға кәрәк. Ул әҙерәк һыуҙа ултырырға тейеш крахмалы итеп. Шунан һуң итте ҡыҙҙырырға ҡуябыҙ. Иң тәүҙә ҡаҙанды ҡыҙҙырып алырға кәрәк, матур ғына итеп. Шунан майҙы, шунан хлопковый майҙы һалабыҙ төбөнә. Шунан һуң мына мин ошо һуғанды һалам да, һуғандың үҙен генә ҡыҙҙырам. Теге һары корочкаға әйләнгәнгә ҡаттым. Шунан һуғанды алам унан. Ҡыҙғансы ошолай итеп турап алам да, мына һуған һары ғына төҫкә әйләнде. Был һуғанды алабыҙ бынан хәҙер. Итте һалабыҙ, бисмилла әйтеп. Быны ҡыҙҙырып алырға кәрәк. Әҙерәк болғатын ҡарап алабыҙ да. Ит матур ғына төҫкә әйләнде. Ул ошо майҙа ҡыҙҙы бит инде. Һыуҙары сығып бөттө. Хәҙер мына һуғанды һалабыҙ да. Рис как раз где-то бер ярты сәғәт торҙо. Мына ошолай итеп һыуҙа торорға тейеш, ул күп көн өсөн. Һуғанды мин тоже күп итеп һалырға яратам. Морковты ит менән теге грамдары бер эш инде. Мин әле күҙгә генә ҡарап эшләрем дә, и всё. Хәҙер ошо һуғанды жариться итеп алаһың. Ристың төҫө ошо һуғандан тора. Әгәр һуғанды һарыраҡ итеп золотой корочкаға апарып еткерһәм, рис та һарыраҡ була. Мына ристы ошолай итеп һыуҙан бушатҡандан һуң ристы сухой көйөнә, теге һыу менән ҡоша ошолай оҙаҡ ҡалдырырға ярамай сухой көйөнә. Шуға хәҙер ошоно әҙерәк кенә болғатам да мин. Хәҙер мына морковты һалабыҙ. Морков әҙерәк кенә ҡыҙып алһа, сит кенә һыу һалабыҙ да Бөтәһен дә төшөрөп килеп тормайым инде. Самый главный интересный әйбер. Морковка зира кәрәк. Бына зираны ошолай итеп һалаһың. Аҫтан аҙаҡ мин еще ристың өҫтөнән дә ул зираны һалам. Бына пока әле смешивать итергә була чуть кенә. Ристы һалғас уже ристы болғамайһың инде. Ошо каша рисовая с мясом булмаһын өсөн уны тоҙ һалып әгәр күптергән булһаң, ул аҙаҡ ошолай теге борсаҡ һымаҡ ҡына тәгәрәп торған була. Ҡайбер кеше шулай эшләй. Но уны бөттә бешергән саҡта ошо ҡарап торһаң эргәһендә, ул былай ҙа шулай ғына килеп сыға. Хәҙер бына ошо ваҡыт мин уже тоҙ һалам. Ҡул менән примерно уже аңлайым бит инде. Пока ошолай. Өйҙә артыҡ тоҙ яратмайҙар. Һыуҙы һалалар ристың өҫтөнән шулай бер бармаҡ, ике бармаҡ сығып торорға тейеш һыу. Һыуҙы бына хәҙер кәметәбеҙ. Ошо ваҡытта кашаға кәметәбеҙ. Шунан чеснокты ошолай ғына төшөрәм дә ҡуям бына ошонда. И бер борос һалам. Быны аҙағыраҡ мин алам, конечно, ныҡ көслө булып китһә, был ирҙәр өсөн була плов. Потому что балалар булһа, ул хатын боросто әйберҙе ашай алмай. Но был ныҡ тәмле тәм бирә. Булды. Хәҙер беҙ бының утын ошолай ҡуяйыҡ та бер ярты сәғәт самаһы хәҙер бешә. Бешкән арала мин һеҙгә берәй номер күрһәтермен. Беҙҙең пока әҙерәк кенә бешкән арала ите лә, морковы ла улар ҡыҙҙырып алдыҡ бит инде. Әҙерәк кенә көй уйнап китмәксемен. 9 май етеп килә, 75 йыллыҡ. Бына күп тә ваҡыт ҡалманы инде. Әҙерәк һуғыш темаһына берәй көй уйнағанда Порт-Артур һуғыш темаһына тура килә бит инде бит. Порт-Артурҙы уйнап китәйем әле. Тип барып ҡайтҡандар беҙҙекеләр. Әйҙә. Инде хәҙер ристы һалабыҙ. Рис ул ошо өҫтөн ҡаптарға ғына тейеш инде. Ошолай итеп эшләп ҡарағыҙ ҙа, нисек килеп сыға, комментарийҙарығыҙҙы яҙырһығыҙ. Бына ристы ит менән болғатырға кәрәкмәй, ә өҫтәрен барыбер ошолай итеп равномерно бешһен өсөн ошолай торға кәрәк. Шунан ҡайтып ҡарайһың да. Стеналар аның кастрюлдең һыуыҡ була, шуға уртаға йөрөргә кәрәк. Уртаға һәйбәт бешһен өсөн бына ошолай итеп тишәһең. Әҙерәк килһен ошонда. Шулай. Булды. Хәҙер кружкаһын әҙерәк кенә ябабыҙ ҙа утын кәметәбеҙ. Эш аҙағына барып етеп бара уже. Ҡарағыҙ әле ниндәй. Хәҙер беҙ быны уже болғатырға можем. Бына болғатырға ваҡыт саҡ етте. Ах, тәмле булды. Үҙемде үҙем маҡтамаһам, бынан күренмәй бит инде телевизорҙан, телефондан. Бына ошолай итеп бешереп бөттөк. Эстафетаны ҡабул иттем. Эстафетаны артабан тапшырам Зыя ағайҙың малайы. Зыя ағай заманында ысынлап та зыя булды. Гел теге гастролгә барған һайын ҡунаҡ итеп ҡаршы ала торғайны, яҡты күңеле менән. Хәҙер уның малайы беҙҙең менән эшләй. Мине оло ҡурайсы тип әйттеләр бит инде филармонияның. Хәҙер филармониябыҙҙың иң йәш ҡурайсыларының береһенә. Ул баянсы ла, йырсы ла, музыкант та, беҙгә инструментовка ла эшләй. Бик талантлы, аҡыллы, тәртипле егеткә бирәбеҙ. Салават Халилов, һиңә тапшырам эстафетаны. Тот!